やっぱりまだまだインドネシアに限らずアジアの女子サッカーっていうのは本当に成長過程にあると思うので、夢を持つことと本当に日々成長だと思うので、たくさんトレーニングして厳しい環境に身を置くことも大事かなと思うので、とにかくチャレンジしてほしいなと思います。とにかく熱い人でした。で紅白戦で人数が足りなくて入ったりしたら誰よりも輝きを放ちたいタイプの人だったので、元気に明るいパワーをチームにもたらしてくれてたと思います。Mana Iwabuchi adalah legenda hidup sepak bola wanita Jepang dan Asia. Lahir di Tokyo pada tahun 1993, Iwabuchi sudah menunjukkan bakat luar biasa sejak usia belia. Di usia 15, Iwabuchi menyambut penghargaan pemain terbaik dalam ajang Piala Dunia Wanita U17 tahun 2008. Iwabuchi juga sudah ambil bagian saat Jepang menjuarai Piala Dunia Wanita 2011. Pada saat itu, ia masih berusia 18 tahun. 私自身アジアの大会だったりで試合をやったことはないかもしれないですけど、覚えてないんですけどすいません。やっぱりまだまだインドネシアに限らずアジアの女子サッカーっていうのは本当に成長過程にあると思うので、そういう意味でも今日こういう若い世代の子たちと一緒に楽しくボールを蹴れて、なんか自分もああなりたいなっていう目標みたいなものを今日子どもたちが見つけてくれてたら嬉しいなと思います。もう引退してるんですけど、現役時代はサッカーを楽しむことを一番大事にしてましたし、楽しくやることが一番成長につながると思ってたので、楽しくあとは勝負にこだわってやってました。Karir Iwabuchi juga mentereng di level klub. Pemain berjuluk Maradona itu pernah berseragam Bayern Munchen, Aston Villa, Arsenal hingga Tottenham Hotspur. Dengan teknik tinggi, visi tajam, dan keberanian tanpa kompromi, Iwabuchi jadi inspirasi bagi pesepak bola wanita di Asia. Maradona Iwabuchi adalah simbol ketangguhan, dedikasi, dan upaya tanpa lelah dalam mewujudkan mimpi. 夢を持つことと本当に日々成長だと思うので、たくさんトレーニングして厳しい環境に身を置くことも大事かなと思うので、とにかくチャレンジしてほしいなと思います。常に上を目指して目標を持ってやることが多分日々頑張る活力にもなってたと思いますし、あとはやっぱり応援してくれる人が周りにいたので、そういう意味ですごくいろんな人からパワーをもらってたなと思います。Jepang menjuarai Piala Dunia Wanita 2011, Iwabuchi merupakan pemain dengan usia termuda. Yang luar biasa, ia bermain di semua pertandingan dalam turnamen tersebut kecuali saat melawan Swedia di semifinal. Saat itu, Iwabuchi dilatih langsung oleh Satoru Mochizuki, mantan pelatih timnas wanita Indonesia. Kala itu, Mochizuki bertugas menjadi asisten pelatih di tim Jepang. とにかく熱い人でした。で紅白戦で人数が足りなくて入ったりしたら誰よりも輝きを放ちたいタイプの人だったので、元気に明るいパワーをチームにもたらしてくれてたと思います。いやもう何度も言ってますけど、本当に夢を持つことと日々楽しむことが一番大事だと思います。でいつかインドネシアの女子サッカーがもっともっと成長してアジアの大会だったり世界規模で輝く姿が見れたら個人的には嬉しいなと思います。 Di usia 32 tahun, Iwabuchi telah pensiun dari sepak bola. Total, ia membela 7 klub dari Jepang maupun Eropa dan membela timnas wanita Jepang sebanyak 89 kali dan mencetak 37 gol. Kini fokusnya adalah memberi inspirasi pada generasi yang lebih muda. 今は
はサッカーに関わるテレビだったり、そのイベント、サッカー教室みたいなのをやらせてもらってる中で、やっぱり子どもたちに関わって少しでもそのサッカーを楽しむ場に私自身も関われたらいいなとは思って活動してます。